Kukwatanisa nk'oku bakiine omu nteekateeka nk'oku tureebire PFF na Ant nibakora omukago, tibarikubaasa kubaikarira nka nrm. Tikikubeerarikiriza? Gashi itwe nitwerarikirira ki? Eri ihanga n'eryaitu. Uganda n'eyaitu, ni property yaitu. Kwonka mukiine mukiine Ah, Uganda ne mukiine ziriya visions zanyu ezi Uganda mutakakikiriize. n'ekibanja kyangye ninga n'ekya Museveni. Ba- Baikirizana bakagira puroguramu ehikire, Abanyarwanda puroguramu yaabo bakagyakiira bakagiikiriza, eyaitu bakagita aha rubaju, nitubarekurira. Nimuhanika emikono. Nituhanika emikono. Titukuhanika emikono nituza aha rubaju. Nituza aha rubaju. Abanyarwanda nibareeba puroguramu eriyo. Ku erikushoba, nyenkya nibaija kutugarura. Kandi ijo ku baabingire Trump, ku yaagyenda taizire akagaruka, mbwenu nikwo nitubatwaza. Itwe titukwerarikirira. Hati abo abeegaitsire baagira puroguraamu nungi erikuhita eyaitu, Abanya-Uganda baine obugabe bw'okuta aha rubaju, baine obugabe bw'okuta aha rubaju reero tukaguma nitubahabura. Titurikuza kuhakanisa gavumenti, nituguma nituhabura Abanya-Uganda reeba eki mwakozire mukeebwa eki, mukeebwa eki, mukeebwa eki. Nyencakare abakuba ngu ebi baareeta tibikukora nibagira ki? Nibabihayo nibabagarura. Nibatugarura. Tikugira ngu nibagarura Otafiire nibagarura Museveni nibagarura puroguramu y'ekibiina. Itwe nitwiha ahu twagyenzire twarugiremu twaheza twafiire ninga twanankyire kwonka puroguramu y'ekibiina yo eri nungi Abanyarwanda nibagira bata? Nibagigarura. Ekyo kishemereire kukwerarikiriza kugira ngu noyerarikirira ngu Abanyarwanda nibaza kukuta aha rubaju. Eihanga shi n'eryawe? Uganda okagishangaho eriho noija kufa nogitsigaho kwonka enteekateeka ebirikutwara eihanga omu maisho tibikuhwaho kandi iwe baakugira ngu za aha rubaju noogira oti beitu nkashobya ki? Nootunga obwire bw'okwegarukamu nkashobya ki? Eki ka naabigira ngu ni kirungi beitu kyo kikaba kiri kibi abantu bakaba nibakyanga kandi noohindura aha nkora yaawe. Noogaruka noopakeginga puroguraamu ensya nk'ekibiina noogireeta noogiguza Abanya-Uganda kandi abantu babiirizayo. Baaba nibakora kurungi bariya nibagumizamu ahakuba eihanga n'eryaitu twena. Tihariho arikubaasa kugira ngu Uganda n'ekibanja kye. Uganda tikibanja ky'omuntu. Waagira enteekateeka y'okugira ngu Uganda n'ekibanja kyawe ori omu kizibu.